kita di Mobilo ya Mas. Ya. Ini dengan Mas siapa? Dengan Turam. Turam. Ya. Oke. Ini kita motor apa nih? Bisa Ini jadi kayak gini. 250. Yap. Ini kakek aku udah dibantu pakai variasi. Variasi ya. Grafik semua depan belakang. Boleh bikin? Ya. Ini depannya peleknya ganti. Yap. Sama piringnya double. Ya. Ban juga diganti. Yap. Terus ada variasi tutup. Merek apa itu? Ini mereknya Black Diamond. Black Diamond. Oke. Ya, Black Diamond. Yap. Banyak pakai Bridgestone. Yap. Terus ini juga Kaki-kakiannya gimana itu? ini juga dari Black Diamond. Yap. Sama underbone Yap. Black Diamond juga. Yap. Pun belakang sama knalpot Shimura. Masih murah. Ya. Sip. Arem dalam grafik. Yap. Sama pelek belakang depan juga. Kira-kira boleh dinyalain Mas motornya? Boleh digas sedikit Mas? Biar dapat suaranya.